Saludi e benagataus in Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oi in diri bintunu de su mesi de gennàrgiu, bieus ita noas nci teneus. Eletzionis supletivas duasmilladexianoi, passat Andrea Frailisi. Andrea Frailisi, sessantaduas annus, giornalista de su grupu Unione Sarda, est su deputau nou in fortza a su centru-sinistra che su Parlamentu italianu. Custu est su resurtau de is eletzionis supletivas votadas a Aliseo in Casteddu, chi ant sighiu a is dimissionis de Andrea Mura de is Cincu Isteddus, lòmpiu In Roma cun is eletzionis polìticas de s'annu passau, una tzerriara pitica a is urnas, podiant votai duxentucincantumilas de sardus sceti e su resurtau est ispantosu a nai de is chi funt sighendi sa polìtica de custus tempus aundi in Sardigna puru Lega e Cincu Isteddus fiant ghetendi sa tenta prus manna cun is Cincu Isteddus a su caranta po centu me in is ùrtimas votatzionis polìticas. Unu disafiu pagu sighiu, a nai a berus, mancai sa calara de is meris de is partidus italianus in Sardigna de custa cida passada pro strumbullai sa genti. Ant votau su cuindixi po centu sceti de is chi teniant deretu e su giornalista at bintu cun su caranta virgula catru po centu de agradessimentus A pitzus de is atrus candidaus, Luca Caschili, chi si ndi torrat a che s'assessorau cosa sua me in su Comunu de Carbònia, e Daniela Noli de Forza Italia. Autovelox nou me in Carbònia, atras misuras po smenguai sa gana de curri de is ghiadoris carboniesus funt in sa tenta de s'amministratzioni comunali de sa citadi chi at decìdiu de ismanniai su carinu de is ainas de sa Politzia Municipali comporediddi un'autovelox nou de spècia mòbili e tecnologia adelantara, bonu a ligi is targas in ambuduas diretzionis e chi at a cambiai cussus bècius. Gràtzias a custu is istradas ant essi prus siguras, a profetu de is chi ddas trastìgiant totu is diis. Traballadoris forestas e is acuntèssias dilicaras chi currint intre Casteddu e Roma. Su guvernu at impugnau sa lei regionali chi moviat is traballadoris forestalis a suta de su cuadru de is messajus po unu cuntratu ùnicu colletivu regionali cumenti giai fiat acuntèssiu po is atrus seimilas de traballadoris a sei mesis. Ma a parri de su Governu is misuras pigadas de Casteddu iant a passai is trèminis de sa cumpetèntzia statuària e non rispetant is normas generalis de is leis a pitzus de is cuntratus colletivus. Si ndi pesant is bètias de is sindacaus chi amparant custu tretu de traballu. Su Sardis, narat a s'Ansa, est de apretu chi s'assessori de su personali nerit Ita at essi sa sorti de is traballadoris forestas e prus che totu ita at essi sa sorti de is traballadoris a sei mesis chi abetant puru sa torrada de sa Corti Costitutzionali. E su sindacau sighit e s'atrivit a numenai custus afàrius fanta diritto costitutzionale annunciendi chèscias de istrobu in mesu a sa campagna eletorali de is eletzionis imbenientis. Paràulas de amparu finas de su presidenti de su Consillu regionali Ganau chi incurpat su governu de fai sa bella in cara e in contu de is autonomias localis ma a pustis minisprètziat sa Sardigna e sa specialidadi cosa sua cun custa genia de impugnamentus. Po mori de sa scera de su governu seximila dipendentis e prus intre traballadoris a stasoni a tempu prenu iant a podi abarrai a peis scàpius. Tempus malu in custas diris chi s'afatanant eus a provai una torrada de ierru a pustis de is temperaduras tèbidas de custas diris passadas. S'àcua at a sfridai unu pagheddu su tempus e parrit chi at a frocai me in is montis prus mannus che su Gennargentu e su Limbara. A s'allerta de sa Protetzioni Civili pro oi in diri lunis bintunu, s'enti narat de ponni atentzioni po s'àcua pròina chi at a podi essi ghetendi a stracia cun temporadas de trevessura finas a giòbia capassu. Su coixi birdi lèbiu at a durai finas a mesunoti de oi etotu. Eventus a in giru custu cenàbura binticincu e cincus de merì a che su locali I'm Space de arruga Roma me in Carbònia ddoi at essi sa presentara de Carlo Felice e i tiranni sabaudi de su professori Francesco Casula, unu libru chi est arrolliendi dae is duas annus peri totu sa Sardigna e finas in disterru. Su centru de s'arrexonu est s'istòria de s'ìsula dae su millisetixentuebinti, candu is Savoia iant pigau su governu de su Rennu de sa Sardigna, finas a sa de duas gherra mundiali. Gràtzias po sighiri Noas in Crutzu, si s'agradat si torrais a agatai sempri innoi po is bessidas imbenientis in canali coranta. Ariosu.